Hoy os voy a dar unas pistas para saber si tienes problemas de bruxismo. Primero, ¿sabes dónde se coloca tu lengua cuando está en reposo? Debería estar en el paladar superior, aquí, en el cielo de la boca. Vale. Segundo, los incisivos superiores y los inferiores no deben estar en contacto. Tercero, tu boca debe abrir 3 dedos. Tienen que caber 3 dedos en tu boca. Si no te caben es que tienes un problema de bruxismo y tienes que trabajar tu ATM. Y un ejercicio más que os voy a dar, que mando después de la consulta, es que identifiquéis dónde está el masetero. Ahí lo tenemos, vamos a apretar y a su vez vamos a abrir la boca, ir abriendo la boca. Ahí. Cuando cerramos, quitamos la tensión y volvemos, abrimos poco a poco, cerramos, abrimos, cerramos y aquí. Muy bien, pues vamos a seguir trabajando con el bruxismo. Venga, a por ello.